Obokoreri bobo chenunkurwa ase chinyagitari ao negento abakenya bonsi baganitie bamenyi bensemo ya nyagichenche nigo bari nekibako gokermaga yekanisi Adventista kuba letera obokoreri we nyagitari angena sebale una omosokito dipon asanya agotumanya ntubona Adventista twarureri baga nyagitari ye igabono yere dispensary level 2 enyare ko chaka gukora bokoreri walinda mama buna enchira yemo yegukenia ekerengo kyogochenu naboigo gokonya bari bare nemechando ao ekanisa yegi Adventista nigobona babekire obokoreri bw'inyagitari ase kenyero imeye wodi yatabaka egotoka imeye bunge ya South Mugirango ya Ondabu James omuteneneri we kanisa yegi Adventista alio mubera headquarters Sekef morobiri bwiri tukolia rero twabwataiga no kuigora ematanat na boigo inpatient asenya gitari ya nyagichenje. Na leo hii tumekuja kwa sababu ya jambo moja muhimu kile ambao tunaita the mission of the church. Mojawapo ya malengo ya kanisa hili la Kiadventista ni kwamba tunahubiri mwanadamu akiwa kamilifu. Yaani inamaanisha ya kwamba physical, mental, social and spiritual. Na bonta kite koiraniria kanisa kurwa sobora yo bonene ngambi yamono asinge njumuro biliaro siri nyuma yoko ligereria abantu be kanisa buna bagucandika rero tubwatense bwata muruira mange na korora ngambu yenye gitari yebega asinge njo gokonya abantu gukona asenya gitari yo yanyagechenche nigo bono baroche ngambuya kuirania koboko gochia ase ekenyoro gusaba gwitonga asaiga ajaka gukora na ende udumende iyere saidi yo yekonyego agokora ntubune kanisa yene step twimo kiaso gocha gusabira sana kwanchiranga tigachaka gukora imirimo buna health center asengenjo yokoranga obokoreri bwabarwaire bwasukira angene kenyoro kyanyagichencha iga nebinyoro byonse chiga kecho nigo bateba ngati bali gokonya chinkoro chioka kurende nonya nemebere ikiranio bokoreri bwanyasai otobwate chinchera inye enjere ntangani ne kanisa kuranderia abantu enjera ya kabere ne gisukuru koyira bokoreri bo burandi asaba nafunse sisukuru enjera ya gatatu no bokoreri wetera sinyagitari ne enjera ya kane no burandi wetera studio ase abangina baegwa libagaria bene bona abangina bari murito gucakira amatuko 0 days mbaka bayiboire mitienyi kianda mwariga ni gocha senyagitari ye nene asenge njo konyora uduma ya bwango egena mokonyeke mutari konya gochandika nanyira bo nigo barigania abantu bonsi batari na bwanchira libonde asokonyora bokoreri obwe imefika hiki kiwango baada muda mrefu so tatakina mama wetu wanapojifungua wawe na mahali pazuri ambao wanajifungulia ili kanisa liongezeke na tuwe na watu wengi ambao wenye afya nzuri abantu baiga bali barangia iga service ya chire nigeka netikero yomo ayenyora senchirelia abuna nyasa nchire ko nyasa akugweni abantu kemuika ndo gweni abantu asenjire yike mubere eso moya mabera kuripotire kitasenikia ukiagatembe kuruiga se wodi ya tabaka egotoke meya South Mugirango iletera na igonkoro kwa Dipon Asanya.